Hello guys, today we're going to do a video and we was going to put the music on to Only Love Can Hurt like this, but she keeps laughing at her face. So if Paloma is listening, whatever her name is, she hates you. We're doing some more VIP accounts because a lot of you want me to. I'm this boy that really wants us to do loads. Keely, stop it. Oh, yeah, and one account is in capitals. I'll let you cut account out if you stop. No. Is. It's code. It's Kendall X. And then, like, a heart. And then the password is poopy12, obviously. And then another account is in capitals, Coco, with an A on the end. No! 382. And not la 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 la